Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me vê derbê min berê xwe daye bajarê Amûdê. Em ê li gilî û gazinên xelkê derbarê riyên xirabûyî yên şaxî û yên sereke di nava kolanên bajarê Amûdê de guhdar bikin. Xelkên bajarê Amûdê ev demeke dirêj e ku gazin û giliyan derbarê riyên xerabûyî dê dikin. Dibêjin ku ji ber van riyên xerabûyî hem erebeyên wan zirarê dibînin hem qeza jî pir dibin ji ber van riyan. Temaşevanên me mêda kevin nava kolanan li giliyên û gazinên xelkên Amûdê. Hem ê berê xwe bidin şaredariyê jî. Çima ev rî heta niha xerabûyî ne? Sedemên wan çi ne? Û planên wan yên çêkirinê yên di dema pêş de çi bin? Em ê li wan jî guhdar bikin, li hêviya me bin. Merhaba ji te re. Erê ser çavê min. Çawa yî tu baş î? Walla sax û Rabbî. Dest pê kem te nas bikin. Xwedê ez Birahîmê Berî ji Elî Fero me. Ser çava. Baş e. Tu dirî Amûdê re zêde dirû tê. Ma Xwedê yewm bi şekil yewm em tên Amûdê. Karê me li Amûdê ye, hesnê me em tên xirad miradê xwe li Amûdê çêdikin. Bi şeklê em tên Amûdê. Baş. Tu çûn û hatina te di tiriyê Amûdê çawa dibînî? Wallah riya Amûdê ew bi xwe nema xweş e yanî giş mitabenê û giş dûzan ji xwe eslen dûzanê seyarê me nehiştin. Ji Qamişlê heya Amûdê giş teptebenê û ew riya Elîfero jî wilo hiştin û yanî mutehidkî hat girt nêvcî hişt û çû. Û riyê me giş nexweş in. Wê çêkin jî te dî asas tune. Gava tiştek asas tune bê te dî ew dîwara ye. Gerek asasê binî mezbût be heya riyê me xweşik çê bin. Riyê me giş ne mezbût in. Li Amûdê be wele li Qamişlê be wele li Elîfero be li ku be. Yanî ew riyê ku çê tên çêkirin tên sererastkirin bê asas in. Yanî ti asasek ji war xurt nayê danîn. Fedrakê û dîsa xerat. Ev mutehid gava ki mezbût çêke ma evê ki riyê kevn asas danîne ev em ne çend salê we bes ê ki çê dikin jî asasê wan mezbût çê nakin heya zû xerat bi. Salek di do xerat bi. Baş e. Ev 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 xerabûyîna riya çi tehdê li serê dike zêde? Ma serê ne dolab pêv dêle, ne dûzan pêv dêle, ne yanî nexweş hadisa çê dikin. Û yê xwe ser xebtê bidarî te dî ket riyayê dide hadisa çêkir. Ma ev xerabûn ji wê nayê ma ne tişkî din e. Yanî gelek ewamilê wê nîwa ser hene ku ku tehdê digihînin seyara hem wek te got mesela qezaya çê dikin, hewadisa çê dikin. Giş sebeb rê ye ma gava rê xweş be û fire be hewadis jî çê nabin û seyare jî zû dûzanê namre, dolabê namre, seyare jî murîh, miro jî murîh e yanî. Gava tiştê hebe miro murîh be baş e. Bi taybet ew riya di navbera Qamişlo û Elîfero de zêde xirab bûye. Ew ewa ji Amûd di riya Elîfero re tê Amûdê. Ew ew gelkî xerab bûye. Ji xwe ew xebtanê tê hene û hewlo wek recaca yanî. Dûzan gel merov nahêle wella. Hûn dixwazin yanî riyê me çêkirin bi asasî çêkin. Yanî wilo ser bisekinin gerek hûn giş ser bisekinin. Riyê mezbût, riyê xweşik em ji war bê wella siheta we xweş rêk em mutehidê me rêya digirin. Ne xişê bikin, bera xişê nekin ya bera zêde bixwazin û bera xişa xwe nekin. Em vê ji we dixwazin, tişkî din em naxwazin. Baş e. Te behsa dolabê sera kir. Meselen emrê dolabê serê çi qeyseyê? A a herî ba yanî. Belkî ba salikê bes nagê salikê. Sê çar meha te diya ew dolaba emir. Sê çar meha hûn neçar dimîn hûn dolab biguherin. Ji barî wey ma gava bi dolab mesihî û ji alîkî xwar û dûzan tê tine bi cibarî tê tê dolabê xwe bixeyrînî. Ev hemî te'darî li xwediyê seyara dikin vê taybet. Û a muhim hadîse ne yanî. Di vê fetra dawî de gelek hadîse jî çêbûn li ser van riya. Xebtê bide alî, wê xwe ser newalê bide alî, wê xwe cî tengê û bil exreb sêr li cem e gelkî pir bûye yanî. Yanî serê malê bûyî çar pênc seyare li devê derî ne. Walla tu nema zanî seyara xwe devê derî bisekinî. Ev jî tedarîkê dike. Yanî hem rê jî û hem pirbûna seyara jî hevdû nakin. Yanî wî me ne tedarîkî ji wê nayê ne tişkî din yanî. Milet pir bûyî û seyare pir bûnê gerek riya fire bikin û asasî riyê me xweşik çêkin û saeta wan xweş. Bes em ji wan mutehedê xwe dibêjin çêkirin gerek bi asasî ji me re çêkin. Me miqate bin lo. Daxwaza te ana çî ku em bigihînin belediye, bigihînin şaredariyê? Daxwaza me ku bigihînin şaredariyê gava em mutehidê riyê me digirin, bira xweşik ji me re çêkin. Bera yanî çend quruşkî zêde bixwazin jî û bera rê asasî çêkin. Ne wala şuxlê sê çar meha sala yê neqediya dî sibê rêşk û rajê yanî evayan ne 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 di sûlê de îlo tişkî de em naxwazin wala. Saeta te xwe. Sana ser çawa. Merhaba. اهلا وسهلا سر سوا Çawa et başê? صعب الحمد لله مش راضي Dest bikin te nas bikin. احمد ملاي شيخ عمر Başe îro hatin bajarê Amûdê em li rewşa kolanên we dipirsin rewşa riye we riye wenî Amûdê çawa ne? والله ريه مني عمودي جعدي ما اولي كيش خرابه بو نه سهره كاري درباس بايا ونه تشتك انا جميرة والله واي هناك جعده باش بون زفت كرنن باش ساعة خوش Riye kolanên mayî çawa ne şerên mayî? اي ماي هنا وقت خمان والله او شيء كربانه يعني تشكي بلاجي باقش بفايا وعالم جي مرتاح بفانا Ana ki em çend kolanar çûn bi rastî jî neriye goktê dimeşe sere diket metabata de li wencara diket. اري اه ما خبطان وين مرون كارتي درباز بس انا وهنك شيء كرن والله الويحاري شيء كرن هناك رياحي با صناعة شيء كرن يعني هناك قاعدة شيء كرن باش بوي هناك جي Ew riye xerabûyî çi tehde sera kirin? Motora sera. كشتك حادثة شيء كرن دوزاني خلقي خراد بو كش خبطة بمايك نكار كتير مشي او شاو Gelek hadis li Amûdê çêbûn seba وان خبطانا عالم خسرت دانا عالي دشو يا توركي قلبان يا تورات قلي قلبان اه افسانه ابو Daxwaza te ji belediyê çî got ana kem daxwazê te bigin? خوازن جادê me paqij bibin û em jî bibin wek alemê yanî wilo giş paqij bi beled xweş bibe û ronkayî têkevê û xebte ma xebte tiştek tune bin û giş baş. Xweş xalan. Seval sağ sağ ol. Merhaba ji te re. كرم اهلا سر شعباء اهلا وسهلا سر سلام Çawa te baş e? صاب ربي رحمه الله بابي وبي خديج ولا زين Dest bikin te nas bikin? حمدي شيخ عمر Bajarê Amûdê. جاري عامودي Îro em hatin bajarê Amûdê me xwestin bibin mêvanê we. Em rewşa kolanên we bipirsin. Rastî em derbasî çend taxabûn hemî metabatin, hemî kortalin, hemî goncalin sere nikare tê dimeşin. Bikar bijme biçkî behsa rewşa riya xwe bikin. خدي روشا ريا ري والله ريا ما زحمة ريا ما خرابن تبكي جان شارعي در كون جالن وفان فترانا والله دست تصليحات هذيك بس ريا ما عام خاص تير هري نا مزبوط قش خرابن جهف كتينن خندقتي هنن تصليحاتي وي كيمن كلكي جي كيمن Ew bi taybet giş metabanê, giş goncalin, ew yanî gerek bêtirî xwe ew çê bibe yanî bes hetan hewla mayî. ريا الرئيسي جقام جقام شنو در دربيسي يعني هما بلكي چند متري ناب هندري بلد جي بي كش خرابه حطات هندري بلد وقرك او ريا الرئيسي اساسي نوانا قرك او شيء شارع فرعي تدري تنكار تير ماشي بدركر جغيني كونجالي وي وخنتا ايشي قال لك كونش كان عندنا هي Baş xalo em dixwazin hûn ji ber behsa wê bikin. Ev şerên xerabûyî çi tehdê sera dikin? وديما سيارة هفت كبن دوزان بيم نامين دولا بيم نامين يعني هما سيارة حالك خرابة وحتى ايه شفيرك داجوجي او جد تهلوكي دي تم خبطنن ومطبنن يعني ريما نقل كي خشن تصليحاتي ما شي ببين قال كي باش ام بيبينك شي ببين Bêtirî xwe ev riyên xerabeyê tehdê çi serê dikin? تعدل دوزانتي تعدل دولاباتي او بريوي دوزاني وي دوزان شبك Metabata dikevin. مطبات كبن كونجال كوير خبطي دخو. Dûlab û dûzan. Ew esasî dûlab û dûzanê tade li wan dike. Emrê dûlaba jî kin nake. Çawa emrê dûlab heger salkê bi ter bitanê te nagê şeş meh. Nagê şeş meh. Cotê dûlaba em bi 150 dolarî, 130 dolarî, 140 dolarî hesebê dolar dûlabê nu'yê baş bû. Em wan dikirin. Seyara te heye xalo? Seyara me heye. Baş e. Heta niha te çend cot dolab avêtin ji ber van van? Xwedê me ana vî mûsimê havînê de min cotekî ê ê her çarê dawî xeyrandine û cotê pêşî. Ser 250 300 dolarê me bi xeyrandin. Ji xenî teslîhatê dûzana û. Teslîhatê wê çi qeşî ser te dikelifin? Teslîhatê hema berî sê roja ez çûm Qamişlo min çêkiriye 150 dolar min li dûzanê wê û meqesê wê daye. Yani wan. Em werin li ser bûyerek din jî ji ber van riyên xerabûyî gelek hewadis jî çêdibin. Riyê xerabe hewadis hewadis cahilê me hene gelek. Cahil henin rah seyarê siwar tê seyarê hedîsin wê bajon bê şahdeyî. Bîkon heme cî wê herin ne zanin ne nîzama terafîkê nîzama sêr çiloyî çawayî nizanin. Wê li wecê xwe meşe tîcah muaks ne muaks wê meşe. Ji sir'etek dûrê aqla dajon. Uca metabak tê pêşiya wan, goncarek tê pêşiya wan. Erê wê li xebtê xîne, wî ya seyare hewirand, ya seyare li tişkî dixist. Zehmet in. Baş. Daxwazê we çi ne ku em bigihînin belediyeyê? Me hêviya me riyê me çê bibin û inşallah xweşî çê bibin. Sax bin. Gelek spas. Ser serê me helo sale. Hele gel. Gelek spas. Helo sale. Merhaba ji te re. Çavê me sal. Çawa yî baş e? Baş in sağ ol ser çawa. Ez pêkem te nas bikin. Ramadanê xano xwediyê dikana firotina dûlaba ye. Baş e, ji xwe te behsa dûlaba kir, em ê behsa riyên Amûdê ji te re bikin. Te riyên Amûdê çawa dibînî? Di aliyê xerabûyîna riya de, di aliyê metaba de, di aliyê go goncala de. Xwedê riya Amûdê dikaribê 15% şegal û êdî ne şegal in yanî. Erê wala. Nabêna kortalê kortalê kortalik. Erê wala. û yanî ew riyê nexweşî kortal wana jî gemarê jî tîne. û bi rastî ci rayê nexweşî yanî wexta ki rê xweş bi çawayî wexta ki giş kortal bin û metabe bin û çî bin û zirarê wê pir in yanî mişkila çê dikin. Anekê ji xwe me em dem di Amûdê re hatin bi rastî jî metabên Amûdê, goncalên Amûdê her yek di Amûdê re çend goncal û çend metaba tê de niye. Gelek tê de ne. Ana hîn wek dibê destpêka payîzî, destpêka çeleyê hîn hebkî wek dibêjê bes sibe baran wan bên tê ji xwe re biner yanî tadeya gelkî dike riyê nexweş wan. Erê wela. Ya gava rê xweş bê ma tadeyê wê jî tune ne û paqijiya wê jî pir e û Yanî xweş hewadis mewadis çê nabin. Baş e, ji xwe berz ber bi zivistanî tê. Yanî sibe ew payîz û zivistan sibe ku baran were û ew gonca nana tije bibin û ew sere ser wan dire ew muşkilek herî mezin we ye. Erê gelekî ne baş. Ya ew kortalane û ev çîkê sihî tên girtin sebebê çi? Sebebê giş kortal in û gemarê tîne. Ew gemara ana giş dikeve wan serfê sihî de û tê girtin. Yanî av jî pir dibe û gemar jî pir dibe û nexweşî jî jê çêdibe. Berê. Bi îtîbar tu dûlaba difiroşe di her çend meha her seyarek tê dûlabê xwe diguhere ji ber van riya. Xwedê halatê wilo pir in yanî gelek tên dûlabê wan nehin jî feqîra yanî bes çi dîkûn di ajotnê de heye wî ji kortalê tune heye wî ji metebê tune yê te nas kir çawa feqîro ji nifkê de yanî wek halakê fucayî pêr çê dibe û çawa bike bes dîsa mero dibê Xwedê Teala te stiran rê wala selameta te ser wê nas. Bêtirî xwe çi zirar dike dûlaba ji ber van seyara? Çi tehde dike wan? Tehde li dûzanê siyaratê yanî ana siyarê me wexta girê nexweş be. Heger ku duzanê siyarê wek îro neh bike pênc şeş meh divê dîsa bibe. Tadilê tê duzanê na ji hev dikeve. Siyare kî ji hev dikeve. Bes gava rê xweş be dirêj dike dibîne. Em werin li ser aliyê daxwazên we. Daxwazên we çi ne anake ku em bigihînin şaredariyê? Xwedê çi şerê gihevin gava zift bibin xweşê mero bi raheta xwe dihîsin bi rastî yani. Yani berî çendakê ez çûm aliyê mesakin bi rastî wexta ku min rê dî xweş bûbû ez êdî carkê û di dua ji xwe têr dihat. Erê walla kêfa mero tê paqijî yaqî hedaretê ev ye me. Erê walla. Ka em werin cem xalê min dî dijî. Merheba ji te re. Ehlen û sehlen. Çawa yî tu baş î? Sax be. Em werin li ser mesela riya ji te jî pirs bikin. Rêyên Amûdê tu çawa dibîne? Wala rêya Amûdê ekterê wan ne mezbût in, xerabe ne. Ekterê wan ha. Erê wala. Nisba nisba sedî çiqê çi di şarê Amûdê ji aliyê başbûnê ve? Çilo? Nisba ji sedî çiqê çi di kolanê Amûdê ji aliyê başbûnê ve? Xwedê aliyê wê belkî serê 30% ince yana wekî di giş ne mezbût in. Ev yek ji te deriyê dike bi taybet di aliyê seyara de. Çi te derê seyara dike? Tedir seyara têl, dûzan têl, dûlaba têl, li heykelê seyarê gişî tê mat. Tedir seyarê alemê tê ew. Wexta şara mezbût bin wê seyara mezbût bime ji tedelê nayê ne dûzan, ne dûlab, ne heykelê gişî. Baş e. Di wextê zivistanî de hûn çi zehmetiya dikişînin di ber van riya? Zehmetiya ino tu dimeşi korta rikebe seyare bê belkî şifêr heyî jê tu neyî. Av e û lê diqelibe tu dibînî gelek derba bi mer çêbûye. Însan edem dike. Yanî ew jî feqîr û dixecile û însan jî aciz dibe. Gelek derba bi mer çêbûye. Dibî însan kiş edem dibe. Yanî hem şare ne baş in, goncal tê de hene, av jî lê kom dibe û seyare jî di ber dire û ca seyare avê devê ser erdê. Gelek derba wilo çêbû. Gelek derba sedifî bi mer wilo çêbûye. Erê wela. Ji xêrî ku te'da ku seyarê jî tê dikeve metabê dikeve goncalê de. Dozan doza ma dozanê giş hev dikeve te'del dûlabê tê. Seyara te ye? Na wela seyara min tune. Erê wela. Baş e. Daxwazê we ana ke îro çi ne ku em bigihînin şaredariyê? Wellahî daxwazê me ev şara mer'ê wilo evê evê te'banî wilo xerabe ku çêkin berî ziftankê berî mûsimê barana ku ku bizebitînin. He. Saeta te xweş be. Ya ehlen û sehlen a te xweştir. Saeta we xweş be. Merhaba şeref. Serserê min Husam. Çawa tu baş e? Sağ ol elhamdülillah. Sekem te nas bikin. Ez Ghassanî Hellaq im, Ghassan Ebdulezîz ez Hellaq im. Ji bajarê Amûdê ye. Ji bajarê Amûdê ye. Baş. Em îro me berê xwe dayî bajarê we. Em hatin mêvandariya we. Em dixwazin rewşa kolanên we bipirsin, rewşa şer'ê we bipirsin. Rewşa şer'a hûn çawa dibînin? Wallah rewş yani wek wek dibêjin fi halek gelkî seyî yani ana va em derbas bûn em wê bibiçele îca li baran bine û li kortala bine û yani wedak yani nayê qedandin. Yani te ji vir derbas bû seyrak seyrak eger ji ber te derbas bû tu giş bû av. Ev ed wextê çile de ye. Ev wextê çile. Wext di havîn de tu ji tozê xelas nabe. Tu ji metabata xelas nabe. Yani tu ji cîkî direvî cîkî. Heta bi redîfê me yani hala gelkî gelkî seyî. Em hêvîn in mesela wek dibê îadeyê ew teheyê carek din zift bikin, tişkî bikin, hewakî bibin. Ji xeynê ê hefriyata mesela tê derbas ji ber ber binayê dikin mesela te dît ew qûm û blok û dinya tê jê birevî tê têkev kortala avê. Yani wallah weda gelkî seyî. Te behsa resîfa kir, resîfê we çawa ne? Resîf jî resîf jî eyn wek cadê ne. Ebeden yani ew jî ne muheyye in yani ala ma ateqid. Yani tijîkî titbîqeyî yani gav tu cehdê dimêj titbîqeyî teqlek siwaqa deyî tij kortalek dirif kortalek kortalek dirif kortalek. Yani ev wada yani em hêvînin û tişkî tişkî xweş çê bibî yani. Ev mesela cehdê me ev. Baş e. Di aliyê metabata de, di aliyê goncala de dema ku zivistan tê, ji xwe ve payîz û zivistan nêzîk bû. Ew tije av dibin dema ku seyare li ber dire ew ave hemî peşkê wê li welatiya dikevin. Ê ser resîbê dikevin. Ê li ber te dimeşin lê dikevin. Eva ya mesatek e. Te ew çela anê wilo tu jor heya bin tu bibe av. Yani ka tê çi bike. Xasatan maşallah ana seyareyê me û motorê me pir bûne. Yani zêdirî taqeta xwe, cade zêdirî taqeta xwe stendî. Temas kir. Yani derbaz li te ket, ka tê jêr bê çi. Ev bû sebeb û serf sihî ji werin girtin. Yani ew ava li wan kolana hemî dikeve serf sihî de û gemaraya hemî serf sihî jî tê girtin. Dikevin de serfa sihî jî ne ew ew pirbûna hanê ne ew meteriyatin wek dibêjin mesela wê av herê mesela ew tişkî. Lê giş li cehdê dimînin. Yani an sibe ev cehda hanê tu lê dinêre ev aye wek dibe wek buheyrakê yani tu newêrî bimî ne wilo bimeş ne wilo bimeş. Xasan seyarak mesela ev xortê ana cîlê ana derba wê derbaz bi wê te dê bihêle. Ev dibe sebeba hewadisa jî hewadis jî pir dibin. Taban taban wer û bine. Xasatan mitora ana mitora ana. Motor jî mişkilek mezin e. Gelek gelek mişkile. Xasatan ev dengana tenas kir niza çi dikin mitora dengê wan dibi dibi. Ya seyarak ji firê derket lê ket ya şemiti ya şehetî te dît erd dibi mesela lok. Yani nizanim. Trafik feqîra wê çi bikin. Mutarada memnû, mulahaqa memnû. Ew cade ne muehel û ne muheyye yani. Eja em bi hêvîn wilo tişkî çê bibe. Xwezî me tebatê istinayê bin mesela ê trafîkê çêke ê belediyê çêke na. Kortan kortan giş kortan. Yani lê bina ana bina her her mitrok şikleke. Elhamdülillah yani inşallah kerem bikin. Daxwazê we ana çi ne ku em bigihînin belediyê? Wallah tehîa ku li cedîr tenas kir tehîlek nuh tenas kir zift kirin tenas kir mesela ev serf sehî mesela vekin paqijkirin wallah teqsîr nakin feqîre bes ino zift ev serfa sehî û em ji van koncala ev avaya ev menzera hanî bi xelas bikin û hêviyê me jî ino trafîkê eadet nezer bi ê motorar bikin yani yani lewkek emrî 12 13 sal te dît ji vir heya wir dimeşî ser ser dûlabek. Û deng û saeta xweş ser serê min yani mesela. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî ku me li gazinên xelkên bajarê Amûdê derbarê xirabûyîna riyên kolanên bajarê Amûdê hem yên sereke jî û yên şaxê jî vê carê jî me berê xwe daye şaredariya bajarê Amûdê da ku zêdetir hûrgiliyan derbarê van riyên xirabûyî yên li bajarê Amûdê gelo sedemên van riyên xirabûyî çi ne her wiha planên şaredariya Bajarê Amûdê ji bo sererastkirina variyan çi ne? Zêdetir zanyariyan em ê ji Hevseroka Şaredariya Amûdê Rêzdar Ranya Mihemed Yûnis werbigirin. Rêzdar Ranya merheba ji te re. Ehla wesehla ser çavan. Çawan in baş in? Baş in sax bibî. Baş e. Niha em li nava kolanên bajarê Amûdê jî digeriyan. Me li gazinên xelkê jî guhdar kirin. Rastî jî gazinên xelkê hebûn gotin ji bar van riyên xerabûyî di werzê zivistanê de bêhtirî xwe zirar li seyara tê kirin, dolabê seyara her wiha di wextê zivistanê de jî riyên Amûdê tijî av dibin dema ku seyara di ber derin av li kesên ku li ser resîfa dikevin. Yanî Sedema sereke jî digot, digotin qeza jî zêde ji ber van riyên xerabûyî çêdibin. Baş e, sedeman van riyên xerabûyî yên di nava bajarê Amûdê de çi ne? Ji xwe ev riyê xerabûn di bajarê Amûdê de sedema wî ewil ji hefriyata ye te dî serfsehî cem e kevn e gelkî wek bajarê Amûdê jî ew jî bajarek kevn e. Serfsehî kevn tê de em neh dikin. Ji xwe ev zifta me wan giştî şikenandin bi sebeba vî tiştî û bajar jî nih ava dibe. Bajarê Amûdê nih ava dibe, bînayê tê çêdibin, xelk şeqa ji xwe çêdikin, kesir zift cem e çêdibe ji xetê avê ji van tişta ji bo wilo bajar her em şarekê zift dikin te dî malek bînayê tê de ava kir ew kesir zift cem e çêdibe, sirf sehiyê me em nih dikin tê de ji bo wilo. Baş e ew ez wê pirsê bikim ew sirf sehiyê ku niha çêdibin ji berê ve nehatibûn çêkirin meselen sedema wan çeksazkirina wan çi ne meselen zêde? Ji xwe ma Bajarê Amûdê ez ên qey bajarê herî kevn e di bajar di Rojava de. Ji xwe serf sihya wê gelkî kevn e. Ne li gor miletê ana çêbûye. Hejmar hejmara milet pir bûye. Ew serf sihê jî biçûk in ê berê ana em mezin dikin. Yanî belkî ê berê 30 santîm bû ana em dikin 40 santîm. Ji bo ev têra yanî ev hejmarê mala jî bike. Ev tiştanan cem e û ji xwe Sifta me îsal wek bajarê Amûdê gelekî kêm hatibû. Wek mîzaniya Amûdê jêr hatibû xwesandin hindik bû. Me jî şarî xwe nî reîsî gelekî istihdaf kirin tê de şarî sereke yanî tê de gelekî xerab bûbûn ji xwe me çêkirin û wek hûn zanin jî şarîa me nî sînaa a reîsî bû ji xwe ya meşrûê wê li hal hatibû. Ji xwe zifta me ji sînaa jî ma zêde. Me xistî şerê xwe nî Amûdê de ji bo ev îsal proja me dawî bibe. Înşallah sala bê me projê xwe nî ziftiyê pir rakirine ew jî muwafeqe bê ser ji xwe em ê şerê xwe kişa tê bizabite înşallah. Baş. Te niha te behsa bînayê kir, te gotin avahî zêde dibin. Ji ber wê jî sedem çêdibe ku dîsa kê ew rê were meselen kolandin ji bo xetên avê, torên avê. Baş e, şaredarî dema ku ruxsetê dide van bînayetan, van avahiyan, hesabê wê nake meselen ku xetê avê bikişînî yan jî xetê rêgara bikişînî? Ji xwe êşa min î mezin şaredariyê çilo ye. Milet ana tê bê wê bê bînayet kî ava bike, mutehidek bi çîk bi. Tu dêyê, tu rixsê wan dêyê, tu dibê keser zifit çê bibe tê çêk. Piştî çê dike dire çê nake wê riyê. Ew jî em jî beledîye em dikevin waciha milet. Em mecbûr in vî tiştî yanî bînin ser ragihandinê ji bo ev mutehidana milet ew jî têkin vê sûretî de ew jî alîkariyê belediyê bikin. Yanî wexta me muwafeqa xaniyekî da wan tiştek xerab bû di wê şer'ê de ew jî yanî wê wê şer'ê bizebitîn bi xwe re ne wilo bihêlin. Ew êm kesê mutehid bi xwe di eqdê de dinivîsîne ma pêk nayîn? Na mutehid pê nayîn. Yanî ana em dê kesir zifit çêbû, tiştek cem wê çêbû ew ê çêke. Ê çê piştî bînayeta xwe xelas dike te dî ew şare ewlo ma. Em jî wek Şaredariya Belediya Amûdê em yanî em radibin vî tiştî. Ê mişkile mîzaniyatê me îsal gelkî kêm hatibû em ji bo wilo em nikarîbûn. Ji xwe ana çend şare jî me danîn ber xwe ji bo medresa, ji bo zaroka. Me gotî em ê hecer mukeser bikin ev şareyê gelkî ax tê çêbûne. Em ê hecer mukeser bikin ji bo riyê zaroka. Zarok wexta dirin dibistana di pirkê dimînin. Zivistanê me gotî bila qe hedefa me nî ewil ji xwe ew jî ji mîzaniya belediyê yê ne ji mîzaniya giştî ye. Wek beledî em ê pêv rabin. Baş e. Ma dema kê şaredarî meselen raporê xwe radike ji yekitiya şaredariyan re. Baş e di nav de behsê nake ev riyên xerabûyî hene. Çima kemiyatên biçûk ji bajarê Amûdê re tê bi taybet? Ê ji xwe ana me me Proje xwe ra kiriye. Ê ew jî dîrase dikin dibê li gor dîrasî. Li gor mîzaniya ew jî ji wan re tê hed dandin yanî her se te dî mîzaniyat in. Ê heseb ji me dihedidîn wek Belediya Amûdê. Ji xwe me jî daxwaza xwe ji wan kirî me gotî yanî îsal mîzaniya me danî wek bajarê Amûdê hûn wê mîzaniyê bidin me. Yanî em daymen em jî daew dikin wek bajarê Amûdê em dibên bela mîzaniyek baş ji Amûdê re bê îsal em karîbin em jî yanî Em ber miletê xwe bisekinin bê va me tiştekî ji war. Baş e. Di di vî alî de bi taybet planên we yên sala bê bi taybet em dixwazin balê bikişînin li ser hûn ê bikaribin wekî şaredariya bajarê Amûdê bikaribin bibin bersiv ji van gazin û dengê gel re. Hûn bikaribin van riyên şaxî bi taybet niha riya sereke çûn û hatin lê zêde yî. Em dikarin bêjin heta astekê radeyekê yanî baş e. Ama riyên şaxî di nava bajarê Amûdê de bi taybetî pir zirar dîtine, pir goncal dîtine. Welatiya jî gazin dikir. Digotin bi şev dema ku em ser ya diçin û tên. Tu nabînî digot metabek hat pêş hate an jî gocalek hat pêş hate. Hûn ê karibin bibin bersiv ji van re. Hûn ê sala bê de hûn ê karibin van riyan hemiyan zift bikin. Ji xwe projeyê me werin, muwafeqe ser me şerî'ê me werin. Em ê karîbin bibin bersiv ji miletê xwe em ê bisekinin yanî em em jî dixwazin ew wek em jî gel in. Yani em di şehredariyê de in bes em jî gelê bajarê Amûdê in em dixwazin bajarê xwe xweş bikin. Yani ne tenê em li vê de rûniştin em jî dawa heqekî dikin ev jî heqê me ye. Înşallah mîzanî ji me re were em ê wek bajarê Amûdê em ê jî xweş bikin. Baş ez dixwazim wê pirsê jî bikim. Gel dibêjin zift tê kirin. Şaredarî karekî baş dike. Ema ev zifteya zêde dom nake, zêde dirêj nake. Dîsa ki jî xerab bûyî. Baş e em sebebê sedema sereke bispêrin kê? Em bêjin muhendisê ku li ser wê rêyê disekine baş ew ê xwe nagire an jî madenê di nav ziftê de an jî ew zifta hanî kêm madê wê kêm in heta ku xweş xwe nagire an jî dema kok çêdike erebeyên meselen bêjin barhilgir kesên an jî erebeyên mezin ser di rûn tên ew dibin sedema xerabûna rî. Em dikarin sedema sereke ya xerabûna riyan yên nû çêdikin bispêrin kê? Ji xwe ez ê vêya jî bêjim te dî ez ser projeya ji ziftê disekinîm bi wan re. Em meta ev şare zift dikir. Hîn xiratê aliyatê ziftê tê de ne siyare dihatin. Ti milet jî disekinîn milet nasekin yanî ti dike nake yanî hîn nihe. Bela piçkî xwe bigire ji xwe ev sebeba wê a ewil û dawî ji miletê me yê. Miletê me jî yanî me nabe alîkar di vî tiştî de. Ji xwe ev tiştê ziftê no meten tiştê wan ne baş bi çîk bibe ya Yanî ez ne muhendisim tê de ez nizanim cewaba wê bidim. Muhendis dema beriya ku dest bi ziftê bike, bi ziftkirina vê riyê bike. Baş e wê madê nahelîne, analîz nake. Belê ji xwe ma çi tê Amûdê yanî wek proje tê kîjan bajarî ne Amûdê tenê di rihet tehlîlê. Tehlîl dibi dûra muwafeqetê ser. Mişkile ca di vir de kêmanî di MC0 çêdibe, di ziftê çêdibe veya dikeve destê wan de yanî. Projeyên we nî sala bê hûn ê baş li ser bixebitin? Projeyên me nî sala bê înşallah gihatin em ê gelkî baş li ser bixebitin. Ji xwe di çikê jî ez rixnedaniyê xwe ber miletê xwe em didin. Ji bo van meşarî'ê nehatin nefizandin kêm bûn. Ew jî ne sebeba me ye. Mîzaniya me kêm hat. Înşallah sala bê mîzaniyek ji me re baş bê em ê bajarê xwe xweş bikin. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gera me di nava bajarê Amûdê de bû. Me li gilî û gazinên xelkên bajêr guhdar kir derbarê sedembûn an jî sedemên xerabûna riyên bajêr. Hemiha zirarên wê di aliyên xerabûna seyarayan de, di aliyê pirbûna qezayan de. Her wekî din jî me berê xwe da Şaredariya Gel a bajarê Amûdê da ku zêdetir em zanyariyan hûrgiliyên wan ji wan bigirin. Şaredariya Amûdê ji vê derê soz dide ku êdî di projeyên xwe yên pêş de dê bikaribe bibe bersiv ji gilî û gazinên xelkê re û bikaribe tevahî projeyên xwe yên sala bê jî bi cih bîne li gorî wan raporên xwe yên mezin rakirine ji Yekîtiya Şaredariyan re da ku projeyên pir baş û xizmetekê pir baş ji gelê bajarê Amûdê re bikin, tevahî kolanên wê yên şaxî û yên sereke jî çêbikin û rehetîkê jî li cem gel çêbikin. Temaşevanên me li vê dirêjê em gihiştin dawiya xelika xwe ya vê heftiyê. Heta xelikekê din bimînin şad û bextewar.